Petugas gabungan dari berbagai unsur diterjunkan untuk memperbaiki rumah-rumah yang rusak akibat terjangan angin kencang di 3 dusun di Desa Girimulyo, Kecamatan Windusari, Magelang. Dari data Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Magelang tercatat sejumlah 118 rumah warga mengalami rusak sedang hingga berat. Umumnya, kerusakan terparah di bagian atap dan dinding rumah. Ya, hari ini yang pertama tentu menangani kedaruratan, membersihkan puing, kemudian menurunkan yang harus diturunkan. Prinsipnya yang bersifat darurat. Kemudian di tengah-tengah kedaruratan itu juga ternyata diperlukan material-material yang bisa mendukung seperti misalnya paku. Hari ini kita cukupi. Untuk itu, selain mendata kerusakan, BPBD Magelang juga melakukan pengumpulan material bangunan untuk melakukan perbaikan atas ratusan rumah warga yang porak-poranda diterjang angin. Pihak BPBD setempat juga sudah mendirikan posko dan dapur umum lapangan untuk melakukan penanganan bencana angin kencang di Desa Girimulyo. Angin kencang yang melanda daerah lereng Gunung Sumbing di Desa Girimulyo belum lama ini mengakibatkan rusaknya ratusan rumah warga. Beruntung dalam musibah tersebut tidak ada korban jiwa. Dari Magelang, Pujiartono, iNews melaporkan.